O kardom. Pini nelitum bihek pen lo charli rapet ajirpo atum pen kachetongte amat pini kam he ong amat nelitum Kopili nangji, lasi ne jirpo atum aphan nangpachini po dei. Lapu ke Ongchari. Kalang. Ongchari lapu ke. Lapu ke Ikreko. Lapen pu ke Ongsar pu ke, bro. Lapu ke Longkiri Kro. Longkiri Kro. Lapen pu, lapu abang ke Ongbor lo, Ongbor Longki. Lapen hu, latum hadak dokok lo yo. Lapen pu ke, pu nang tha hu. Yo. Sarkiri Teron, alangli ke hirjir tame kom dunde abang lo, hir thekpik alangli tok thekpik. Lapen pu ke Kirson, lapu ta inut talented AGS lo, Hojai. Kalang. Yo, pu. Pu Raya Sing Rongphar pu ke. Alangli TikTok tame selam thekpik. Lapen pu ke Mirlong Tisso, Hojai KSA along president lo. Lapu ke Facebook along ekdom arloso atum aning kedok nai nai. Comments jat tame arloso atum lahan ke idun pik pula like tame dopik, amen ke Songya Sena. Lapu ke Harsing Teron. Bang rapet ajirpo si lo. Lasi sob nangpachini-etlo lasi jirpo atum aphan sob amen nangpachinilo. Jirpo atum abang sob sob apor chipidun la. Kompen ajikin long asai be penang mati. Mat.